Пӱӱнгі чӧптің читінҷі сессиязын пастир алнында Москва алтында Крокус Сити Холлда террористтерге атырт салған паза ысха пурлух парған 100 азыра кізіні хумартхылап, 1 минута сым турғаннар. Анаң на кӱн сурина кирілген сурығларны ӱзӱрерге чапсынғаннар. Крокус Ситиде хайдағ пістің хомай ниме пол парған, чтоб пістің анда тадар чирінең пір сӧбіре, ниме, ӱр парғаннар, уғаа хомзыныстығ, ниме, туғаннарынға, ниме, соболезнование читірчем. Ниме, чтоб андағ ниме полбаан, надо піске мағат тудынарға. Кӧрік айындағы сессияда кибірліг сан пирістер иділген. Ирткен чылның салтары хоостыра иң пурнада чоох тутхан кізі правозы ӱчӱн нандырығлығ аппараттың устағҷызы Андрей Шулбаев. Аның танығларынаң пылтыр 602 айланыс кірген. Оларның пір тӧрттіг чардығы чаа службазынаң палғалыстығ полған. Ыырҷы холына кірген алты чааҷыны пленнең сығарып аларға киліскен. Чоохтазығлар ой ла парбаан. Чааҷыларға кӧрілген отпуск хоостыра 22 кізі тӱптестіріг иткен. Амғы оңдайларда тынағ тузын толдыразынаң тузаланарға киліспинче. Ӱнетін чаа операциязының араласчыларына полызығ пирер оңдайлардаңар закон проектінзер хозымнар иділді. Оларны депутаттар пір ӱннең чарыт салғаннар. Законға ещё пу, ниме, хозыл парды ікі категория, ол кем чааласхан частный военный компанияларда и милиция, пу ЛНР, ДНР, ол 14 чылдағыларның уже, ниме, законға кирібістілер. Ну, сағынчам, сын, ниме, ол мағат ниме, чон анда позының чирінің ӱчӱн чааласханнар, тыннарын пиргеннер, сағынчам, ол закон мағат, что ол даа поддержка полар, прай ол социальный нимелердең полызар, килізер оларның, ниме, прай тузаланарға. Олған правозы ӱчӱн нандырығлығ кізі Ирина Ауль Хакасияда пала саны хызырылча, олар ӧӧнінде чолдағы сайларда ӱрепчелер, иң кӧп сайбағны сарбахтар чайғы туста итчелер тіп таныхтаан. Ідӧк кинек олғаннарға тынағ лагерьлерінде хазыхты пиктир оңдайлар кӧрілбинче, ӧкістерге чурт аларға тес чидерін 10 чыл хадарарға килісче теен. Пасха даа сурығларға хайығ айландырған. Правительство чаазында чонны изелчеткен туралардаң кӧзірердеңер чоох парған. Кізілерге позытхан орыннаң сала даа тӧбін нимес тиң чурт пирері кӧрілче. Пу надала Хара Тастағы общежитие иңзеріл парған. Глава города должен тоғынарға в первую очередь. И понятно, что и правительство в лице тигі Министерства строительства, ЖКХ, вот, жилищный надзор хоостыра, то есть ол Саркина, конечно, контролировать поларға. Мин сағынчам, вот по посланию президента ол чоохтанған, что пу чағында на жилищное, как бы, отрасль ЖКХ будет направлен теен 4,5 триллионов рублей. И понятно, что надо пу пістің хазнаға, республикаға, ол Саркина надо табырах тоғынарға, тимнирге чааҷыннар. Депутаттар президенттің федеральный чыылығға айланызын толдырар пӧгіннерні турғыс салғаннар. Ӧӧркі чӧптің читінҷі сессиязында прай 20 сурығ ӱзӱрерге сығарылған. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, Арсений Симонов, хабарларға.